Helo, shwmai pawb. Cyn dechrau mae'n rhaid I fi ymddiheuro I Cymru Cymreig beth I fy acen a Cymreig gwael ac yn gwisgo specs I darllen y geiriau sgript ar y sgrin ma. Symudais I Cymru yn y 70au. Roedd hyn cyfnod diddorol iawn yn y hanes Cymru. Mae Gwynfor wedi bod aelod seneddol Sir Gâr. Mae arweddion y ffyrdd wedi cael eu peintio. Eith llawer o aelolaeth Cymdeithas y Iaith Cymreig i'r cacha am ein ymdrechion. Gweithodd academaeth ymlaen i'r sianel 4 Cymreig a cwyliodd y heddlu maybe yn Glyndŵr beth I llosgi tai haf. Ar y pryd, rhywbeth yn glos i'r 75% o bobl yn yr ardal ni yn siarad Cymreig, ac yn plant ifanc iawn ni a bron yn dechrau'r ysgol bach. Roedd hi'n amser dda I fi I dysgu Cymreig.